กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะวันนี้รายการ Timeout ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยที่เรายังอยู่กับTeacher Alina นะคะซึ่งเราพูดไปได้นิดเดียวเนี่ยฉันพยายามที่จะนำเสนอความสำคัญของการที่เรารู้ในเรื่องของ Phonics แต่ไปไม่ถึงไหนค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะแค่นำเสนอว่าจริงๆออกเสียงเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วพอมันผสมกันแล้วมันต่างกันยังไงเวลาก็หมดลงแล้วนะคะดิฉันก็เลยยังมีความสงสัยว่ามันยังมีความสำคัญอื่นอีกไหมนอกจากที่เราจะไปเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะพูดภาษาอังกฤษให้มันแบบfluent ก็คือคล่องขึ้นนะคะหรืออ่านได้เร็วขึ้นก็เลยยังเรียนเชิญคุณครูอลีน่ามาพูดกับเราต่อนะคะHi. Hello. I don't know how to say it. I have to say hello again and then welcome to our program. Thank you. Still, I have some kind of, feeling that it's not only that, last time that we have shown them about, the difference between the one letter, one sound, and then you group it together and it shift into another form and shift into another sound as well. So is there any other thing that you want to introduce, the audiences that it's very important to know all this kind of, knowledge about, language. Could you please, tell them about? So I think we can continue from that idea of letter and sounds relationship, right? And just a reminder, these are conversations we have to inspire you to think about your own self-improvement. You are really serious about this นะคุณครูอลีน่าก็ยังกังวลอยู่นะคะว่าเราไม่ได้เป็นคอร์สสอนในเรื่อง Phonics นะคะเราเป็นคนที่นั่งคุยกันแล้วก็นำเสนอไอเดียเฉยๆค่ะI already told them, so you feel free. Yes, we are sharing, and one of the other things that Phonics does, it helps to identify those patterns in the language. For example, I will show here real quick. I have et, right? Et. So if I put B in front of it, we'll have b-et. B-et. Bet, right? But then I can have it again, and I can put a P in front. I'll have p-et. P-et. Pet, right? Pet. So we can create this type of word families or If I were to say it without your teaching, I'm going to say pet. Right, and this is one of the differences between the way we used to teach, where we would be given lists of words and you would have to memorize it without having any kind of understanding of why do you read a word the way you read it, right? Another example could be ig, right? Ig. B-ig. Big. And then we have D-ig. Dick. Right. So by doing this, a beginner learner of any age, they get a foundation in the sounds. I'm going to be an example for our audiences. Yes. And, if you are an old age or aging kind of people like me, but still I don't know about this. I think it's not so much right about the age. It's about the way we used to learn and the way we are learning. Okay. And I think one of the next things we can talk about is why have we moved from how we used to, what is the difference between how we used to learn and why are we using phonics so much nowadays in school? เราก็พูดกันเรื่องถึงคุณครูอลีน่าก็พูดเรื่องอายุนะคะว่าจริงๆมันก็เรียนได้ทุกอายุดิฉันก็บอกดิฉันทำตัวเป็นตัวอย่างให้ดูว่าดิฉันเป็นผู้สูงอายุแต่ก็ยังมีความสนใจในเรื่องนี้แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้แล้วถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองแทนที่เราจะพูดแบบเมื่อกี้ที่ฉันล้อๆค่ะpet bet แล้วก็เปลี่ยนเป็น pet bet ซึ่งจริงๆเราสามารถจะฝึกได้ไม่ได้ยากเลยแต่ว่าเราต้องยอมที่จะเอาของเก่าออกแล้วก็เรียนรู้ที่จะพูดของใหม่ที่มันถูกต้องซึ่งมันก็ดีกับตัวเราด้วยเพราะว่าดิฉันก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการที่สื่อสารในบางครั้งเราก็อยากจะเป็นคนที่
perfect ในการพูดภาษาอังกฤษด้วยนะคะ Is there any other thing that you want to deliver to them? Yes. So in looking at these patterns in language, then we can learn certain, we can call them rules, right? And that offers us a starting point in the language, and it helps us to have a foundation to build on. So for example, if we move further, I can show you how if you've never seen some of these words, phonics can help you take it apart in your mind and put it back together, even if you've never seen this word. If you know from phonics that AI makes the A sound, right? Then you have A, N. Rather, A, N. And then we say rain, right? Rain. Rather than not knowing phonics, you could be tempted to just say rain. Okay, right? So without knowing the phonics, you could be tempted to read rain. Exactly. But after learning through phonics that these two letters make one sound, and that's the A sound, then we can go back and take the word apart in our minds and read it more accurately. So now I can understand why you said it's more fluent, because we don't have to think. Once we have seen it, so it becomes automatic. Right. So when a beginner learner starts with these basic one sound, one letter, and they blend them together, then you can move on to the two letters that make what sounds, and it becomes automatic, and that improves the accuracy and the fluency, the speed. The fluency would be the speed. And for another example is OU that we talked about last time makes the ow sound. So we have n, ow, n, noun instead of known or any other way that we would be tempted to read. And we can even go on to read a really long sound, a really long word by identifying, I have this here and I have this here, which makes the s sound. So then we have pro, which is easy for everybody to read. Pro, n, own, s, right? Because we already have read this word before. So it helps to just bring some structure. So it becomes a picture as well in our minds, right? Exactly. So it helps us, so then we can pull it apart, here and that one and this one. So it helps us independently read words that we have never seen based on sure. ที่จริงดิฉันไม่ต้องแปลหรืออธิบายหรือพูดอธิบายอะไรเพราะว่าจริงๆชัดเจนโดยคุณครูอารีนาอยู่แล้วนะคะแต่ที่ดิฉันมองเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยก็คือถ้าเราเข้าใจแล้วเรารู้เนี่ยโอกาสที่เราจะผิดพลาดแล้วพูดภาษาอังกฤษผิดพลาดมันจะน้อยเพราะว่าเราเริ่มเห็นเป็นภาพว่า AI เนี่ยออกเสียงเป็น A จาก rain นี่จริงๆเราก็ไม่ค่อยออก rain เราก็จะออก rain เฉยๆซึ่งมันไม่ครบนะคะมัน rain แล้วก็พอเราเห็นเป็น refrain เนี่ยมันจะมั่นใจเพราะคนพูดเนี่ยเราเรียนกันมากในเรื่องของการที่จะพูดภาษาไม่ว่าภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเราอยากจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในการใช้ภาษาเวลาที่เราพูดอะไรเนี่ยความที่เรามี confidence มีความมั่นใจในการพูดอะไรก็ตามเนี่ยเราจะเป็นคนที่สื่อสารได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าเราเรียนรู้เข้าไปลึกถึงอย่างนี้เนี่ยนะคะแล้วเราฝึกฝนซึ่งไม่ได้ยากเลยดิฉันคิดว่าจริงๆแล้วถ้าเราตั้งใจที่จะฝึกเนี่ยเราจะเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษและภาษาไทยร่วมกันเนี่ยนะคะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นทำให้การพูดหรือการสื่อสารของเราเวลาที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยจะทำให้คนเชื่อมั่นในตัวเองมันเป็นการเสริมสร้างบุคลิกภาพของตัวเราเองด้วยว่าเราพูดด้วยความมั่นใจดิฉันเห็นหลายคนนะคะที่ไปเรียนในเรื่องของการเสริมสร้างบุคลิกภาพแล้วก็เรียนในการที่จะใช้เสียงเรสเสียงขึ้นมาหรือว่าการยืนบนสเตจแล้วเราจะ move ยังไงอะไรแต่ที่สำคัญเนี่ยรากของมันที่ลึกลงไปกว่านั้นก็คือการเอาเสียงออกมาที่ฝรั่งเขาเรียก bring out your language เอาเสียงออกมาด้วยความมั่นใจว่าเรามั่นใจว่าเราพูดภาษาถูกต้องแม้เราจะพูดภาษาที่อาจจะผิด tense บ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่เราพูดด้วยความมั่นใจเนี่ยดิฉันก็เชื่อว่าก็สามารถที่จะทำให้ท่านผู้ฟังเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสารได้โดยง่าย
วันนี้รายการ Timeout ของเราหมดเวลาอีกแล้วนะคะและเราก็คิดว่าเป็นเรื่องที่มันยังไม่จบมีเรื่องที่ยังต้องคุยอีกเยอะที่ฉันคงจะต้องเรียนเชิญคุณครูอารีนามาอีกหลายๆครั้งนะคะแต่โดยเฉพาะในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าwe really appreciate that we have you in our country at least it's like the other day that our king had brought in a foreigner in order to teach Thai people to learn or to study English. So now this time of the year, this time of an era, we have you, who are such an important people and bring in an important and very challenging knowledge to our country. So let me be the representative of Thai people in order to thank you. Thank you. It is a privilege that I think that's an overstatement. Thank you. It's a privilege. It really is a privilege to be able to do this. ก็ดิฉันขอบคุณคุณครูอารีนานะคะว่าเป็นผู้ที่นำสิ่งที่มีประโยชน์เข้ามาในประเทศเรานะคะการที่มาเป็นคุณครูสอนให้เราในประเทศเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ท่านนำเข้ามาแล้วโดยเราก็อาจจะมีการขาดตอนไปบ้างหรือไม่เข้าใจว่าสิ่งไหนสำคัญและเราควรที่จะเรียนรู้ต่อไปอย่างไรฉันก็เลยพูดซะหวานจนกระทั่งครูอารีนารู้สึกว่าเป็นการที่ชื่นชมกันเกินไปแต่มันไม่เกินไปค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะมันเป็นเรื่องที่เราต้อง appreciate ถ้าเรามีครูดีในประเทศนะคะวันนี้รายการ Timeout ของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ